Dalam konteks ini juga, sebelum saya mengakhiri saya punya perbincangan pada kali ini, ialah bagaimana sebenarnya community dan juga parent atau ibu bapa dapat membantu kita untuk mengukuhkan semangat belajar, disiplin belajar anak didik kita yang menjadi perkara pokok dalam pendidikan itu. Yang ini perlu kita berikan, kongsikan bersama dengan community supaya mereka memainkan peranannya. Sebab begini, pembelajaran itu dia tidak berhenti di sekolah saja. Pembelajaran itu seperti disebutkan sepanjang hayat. Kalau kita lihat satu sebagai kita lahir dan juga kita akhir hayat kita. Belajar bermula daripada kita lahir sehingga kita di liang lahat meninggal. Ini dipanggil pembelajaran sepanjang hayat. Dalam pembelajaran sepanjang hayat ini, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat secara mudahnya, dia ada 3 part. Satu yang kita panggil part ketika dia berada di rumah, daripada dia kecil sehingga dia berumur 5 tahun hingga 7 tahun. Yang banyak peranan ini di pendidikannya ditentukan oleh ibu bapanya ataupun parentnya. Pendidikan di rumah kita panggil. Yang ini saya panggil pendidikan yang informal. Pendidikan informal. Pendidikan informal ini ketika dia berumur awal dia lahir sehingga umur 5 tahun, kita ambil 5 tahun, banyak berlaku di rumah. Dan pendidikan informal ini dilakukan oleh parent mereka ataupun penjaga mereka. Apabila dia masuk di sekolah, bermula daripada tadika lah kita ambil, sehingga dia berumur 17 tahun, secara umumnya, dan boleh masuk tingkatan 6, atau mungkin masuk universiti, tapi saya ambil paling 17 tahun, ini dipanggil pendidikan formal. Pendidikan formal ini lebih sistematik dan lebih berstruktur dan mempunyai purpose ataupun tujuan yang tertentu. Yang ini berlaku di sekolah. Kemudian selepas mereka keluar daripada sistem yang formal ini, dia akan masuk dalam masyarakat sehingga mereka meninggal. Yang ini saya panggil sistem pendidikan non-formal. So kita ada 3. Informal, berlaku di rumah. Yang formal, berlaku dalam institusi pendidikan kita. Dan yang non-formal, ketika mereka sudah keluar daripada sistem persekolahan yang formal ini. Cut across ini ialah yang perlu ada ialah learning, pembelajaran, pengurusan pembelajaran mereka perlu ada. Jadi bagaimana kita boleh berkongsi sama dengan community, dengan institusi-institusi yang lain dan dengan parent, memupuk semangat belajar anak didik kita, disiplin belajarnya. Dan saya rasa program-program yang ini perlu diberikan perhatian. Dan setiap institusi dan juga informal, formal dan juga non-formal ini perlu memupuk apa yang kita panggil disiplin, kesediaan, independent learner kepada anak didik kita. Ini yang perlu kita gilap, pembelajaran ini. Kalau ini dapat kita gilap bersama-sama, insya-Allah pendidikan kita akan menjadi jauh lebih baik. Dan sebagai kesimpulannya, tuan-tuan dan puan-puan, saya dalam perbincangan yang agak panjang ini, mesej yang saya ingin sampaikan mudah saja. Pertama ialah kita kena lihat balik pengalaman-pengalaman yang kita berikan kepada anak didik kita yang berada di rumah, dan juga pengalaman-pengalaman yang diberikan kepada anak didik kita di sekolah dan juga dalam masyarakat. Pengalaman-pengalaman ini perlu pada saya kalau kita fokuskan menjurus kepada bagaimana kita menggilapkan potensi kemanusiaan mereka seoptimumnya dengan cara memberikan mereka disiplin, kesediaan, kompetensi belajar yang terbaik. Dan ini perlu dilakukan dengan cara yang kreatif, tidak terikat dengan kaedah-kaedah yang konvensional. Sebab itu pendidikan itu memberikan mereka dia ilmu pengalaman dan juga ilmu pengetahuan yang penting untuk memastikan mereka matang sebagai seorang manusia. Dan yang kedua, dalam pendidikan itu ialah untuk menggilap semangat belajar yang ada dalam
anak didik kita yang menjadi ciri manusia itu, belajar sepanjang hayat. Dan bagaimana caranya? Community, sekolah dan juga parent ataupun ibu bapa yang ada di rumah, benda ini perlukan perbincangan lanjut dan kita melihat dalam perspektif baru selepas berlakunya pengalaman pandemik COVID-19 ini yang menunjukkan bahawa institusi di rumah itu, institusi di sekolah dan juga dalam komuniti itu hampir-hampir tidak dapat menangani keperluan pendidikan anak-anak kita yang saya rasa jauh lebih mencabar. Dan saya tidak mahu kita terikat kepada soal teknologi semata-mata, tetapi kita perlu melihat kepada anak kita, potensi mereka sebagai manusia untuk mendepani masa depan mereka. Dan itu jauh lebih penting dan jauh lebih sustainable. Saya mengakui bahawa penting teknologi, penting hal-hal digital ini penting, tetapi kita kena bermula daripada melihat anak didik kita secara manusiawi, bagaimana kita meningkatkan potensi mereka. Terima kasih sekali lagi atas perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan perkongsian saya ini dapat memenuhi keperluan dan dapat mencetus pemikiran untuk kita menambah baik pengalaman persekolahan anak-anak didik kita. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.